Zaburi igice cya 126, niyo tugiye kuganira ku majambo y'Imana handitswe. Igice c'126 turasoma yose kuko si niniya. Indirimbo yo mu iduga. Hamwe Uhoraho yagarukana ab'Isiyoni bari barambukanywe ari nyagano, twari tumeze nk'abarota. Icyo gihe akanwa kacu kari kuzuye ibitwengatwenga, n'indimi zacu zarimo indirimbo. Icyo gihe mu mahanga baravuga bati: "Uhoraho yabakoreye ibikomeye." Ni koko, Uhoraho yadukoreye ibikomeye. Natwe tugize gute? Tugize gute? Turanezerewe. Uhoraho, abambukanywe ari nyagano utugarukane, tumere nk'imigezi y'i Negebu. Ababibabarira bazokwimbura banezerewe. Naho umuntu agenda arira asohoye imbuto, azogarukanye n'akanyamuneza, azanye imbambo ziwe z'ivyimburwa. Imana nishimwe. Turagushimiye, Mana nkuru yo mw'ijuru. Ndagushimiye, Mwami, riteka wongeye kuntera kubona, Mwami, urugwaruka runyotewe, rufise inzara n'inyota byo kugororoka. Turashimiye, Mwami, indirimbo, Mwami, zerekanye ibiri mu mitima yabo. Turashimiye indirimbo, Mwami, zerekanye intumbero yabo, iyo baja niyo bavuye. Haleluya! None rero, Mana nkuru, warakoze kubagarukana, ukabazana iwawe, ukabazana mu ngoro yawe bari Siyoni. Amena. Nicyo gituma, Mana, twanezerewe na zirya ndirimbo z'Isiyoni ziriko zirarimba ng'umuriro wa Pentigoti uracyariho, n'ubu uracyariho. Nanjye ndabishingiye intaho, uracyariho. Nicyo gituma mpagaze aha, Mana, ku muriro wa Pentigoti ukiriho. Rabayitona, haleluya! Nushimwe, Mwami, nuhabwe icyubahiro, Mana yo mu ijuru. Turagukengurukiye, haleluya. None, Mana, kigisabisho cy'uyu yanditse Zaburi nagomba kibe kuri uru rwaruka, ngo abagarutse, abahindukiye, abari i Siyoni, abataheze i Babuloni raboya. Tugomba, Mwami, kigisabisho ni kimwe: tumere nk'imigezi y'Inegebu. Rei tei nes tei, tumere nk'imigezi y'Inegebu, tumere nk'imigezi y'Inegebu. Oh, haleluya! Urugwaruka babe imigezi, babe dekano zo kwaroza iki gihugu kimeze nka Negebu. Haleluya! Naitetoria. Yesu nushimwe, Yesu nushimwe, Yesu nushimwe. Nagusavye, ngize iminsi ngusaba ng'urugwaruka bamere nk'imigezi y'Inegebu. Rabotia karandia melteseido. Urakoze, Mana, ndagukengurukiye, ndavuze urakoze mu izina rya Yesu Kristo Mwami wacu, amena. Haleluya! Ngaha Izaburi itwibutsa ingene Abisirayeli bari barambukanywe, bajyanwa n'inyagano. Bakugwa mu gihugu cyiza, cya gihugu Imana yahora yiyerekaniramwo, cya gihugu bahora n'ubwiza bw'Imana butwikiriye ingoro y'umwami, Abisirayeli bose bakavuza impundu. Hahandi Imana yakorera ibitangaza n'ibimenyetso, harya hantu bakora ibyaha, bajya kure y'Imana, basaba ibigirwamana. Imana iravuga ngo: "Singomba kugumana n'abantu basenga ibigirwamana ngahantu hera." Irabirukana, ituma Nebukadeneza araza arabajyana. Imbere y'uko bajyana, haje intumwa zikomeye, haje abavugishwa n'Imana bahambaye nka Yeremiya, nka Nzuze, nka Yesaya, baza kubabwira bati: "Niyo mwakomeza gusenga imana zitari Imana, Imana izobarungikira." Natanganirwa, ndasoma amajambo ngo intumwa yayo, ngo ntuze Nebukadenezi. Nasomye Nebukadenezi, intumwa y'Imana. Ndatangana mbona kuko yakoze icyo Imana yagomba, kuko Imana ntiyemera ko mu ngoro yayo haza ibigirwamana, ntiyemera ko mu ngoro yayo haza badasenga Imana. Imana igomba kuba abajya mu rusengero rwayo, cyane cyane nk'abajya bahagarikiye bitwa abakozi bagendera mu kugororoka kw'Imana. Hanyuma rero niho rero imaze kubona bako banse, Imana rero irababarira Yeremiya, arababarira ngo: "Muzotwagwa i Babuloni, muzogenda munogo w'amaso, muzogenda muboshwe." Bagatwenga, igitwengo kikajya hejuru, nawe agasenga Imana. Yari yaravuye ngo arasenga Imana ngo: "Mana, uyu mutwe wanje wuzura amosozi, ndirire ubwoko bwawe," kuko Imana yari yaramuberetse muri kazoza ingene bazohava bagenda bafashwe ari imbohe. Hanyuma rero ngo akagira na sene, akakira intuze, akakira intuze, ngo akagira ibintu ngo vy'ingogo bijya babohesha ingiyo zirima, akabitwara kw'izosi, akazunguruka mu gisagara, akagira ngo: "Uku ntimutangare, uku niko muzogenda muboshwe mutwawe i Babuloni." Bagatwenga, bagahwera, hagahaguruka izindi, abandi bavugishwa b'ibinyoma, bakavuga ngo: "Ntababeshe," ngo: "Ntababeshe," ngo: "Ntababeshe," ngo: "Hiyi ingoro y'Imana ngenisa," ngo: "Hiyi ingoro y'Imana ngenisa," ngo: "Imana ntizoyirekura," ngo: "Ntimubone ingoro y'Imana." Abantu ngo: "Ni koko," ngo: "Imana ntizorekura iyi ngoro." Ijya ingoro itarimwe imitima igororoka si ingoro n'amasenga y'abadayimoni. Ingoro Imana igombamwo ibirimwe imitima yera dereri, iyo niyo ngoro ingomba. Rwaruka rwacu, mwebwe muzodusubirire, ingoro y'Imana irangwa ubwiza bwayo, irangwa no kugororoka. N'ahandi naho biba bite, ntiba ari ingoro y'Imana. Hanyuma rero arababarira byinshi, ntibamwemeye, araruha. Rero igihe kirashika, ngo igihe gishitse, Nebukadereza araza afata umwami, amunogora amaso n'abahungu biwe bose, afata bambika ingoga, arabatwara igisagara cy'i Yerusalemu, acanda umuriro, arakidomeka cyose kirasha, aragenda abatwara i Babuloni. Bagenda i Babuloni, bashitsi i Babuloni barababara cyane, bagira umubabaro ntangere, umubabaro uhambaye. Bari bahenzwe n'abakamenyi. Hariho bakamenyi iyi myaka bariko barahenda abantu, bakabahenda abantu, bakabereka gutamba ariko ntibabereke kwihana, bakabereka kuririmba neza ariko ntibabereke kwihana. Umuntu Imana kimutunga ni ukwihana. Rwaruka rwacu, turabakunda cyane, mukurikira iyo nzira. Murabyumvise, ishengero rya Pentekote ikiriranga ni muriro wa Mpwemu Yera, ni ukwihana, ni kugendera mu kugororoka. Niwo muriro w'ukuri, niyo mpwemu y'ukuri. Yesu nashimwe. Ubu turiko turavuga ubutumwa bwiza buzana abantu bagakiza, ariko hari bakamenyi hambavu baza babesha abantu, bakabesha abantu, bakabemerera imigisha, bakabemerera guhezagirwa, ariko bagahezagirwa batabemereye kwereka umutima w'Imana. Nabonye wigisha. Ariko arigisha rya jambo ryo kwanduza rimwe ryo kwa Yakobo, hamwe yagenda kuri cyambu cya Yaboka, ariko arasenga, ariko arasenga, ariko arasenga, aravuga ngo umumarayika araza baranigana, ngo kwiherezo ngo aragira ngo ndaguhezagire, ngo kugira ngo uhezagire, ngo witwa, ngo nitwa Yakobo. Hanyuma rero ngo aravuga ngo uhera ibuntu ucitwa Yakobo, ngo ashanye ngo arenga Peniyeli, ngo arenga Piniyeli, ngo izuba rirarasa. Ngo none ngo izuba rijya rirarasa, kakazugira ukaronke, izuba rirarashe yantuze, ugomba uhabwa inzu, izuba rirarashe, ugomba uronke umuduga. Ariko imbere yuko rirasa habanje kuba iki? Habanje kuba iki? Kwihana. Wiyitwa nde? Niryo nari ntegereye. Ariko arababarira aki intuzi, izuba rya rirase, kakazura karonse, izuba rirarashe, wa muduga uronse, izuba rirarashe, bya bindi byose warondera biba bironse. Oya, mbere yuko rirasa habanza kunigana no mu marayika, ugaca bugufi ti ego me ndemeye ndigisuma, ugacica bugufi. Yesu nashe. Ndiko ndavuga rero bakamenye nibo bononeye Yeremiya, ariko mu izina rya Yesu nta kamenya azohagarara imbere y'umuriro wa Pentikoti. Bangahe muvyizeye? Yesu abampezagirire, Imana nishimwe. Hanyuma rero bagiye hariya bagize umubaro ntangere. Hari zaburi ivuga neza, ivuga ku bw'uyo mubabaro, igice 130, ntituri kure, 137, 137, hari igice kibivuga neza. Umubabaro bari bafise wari umubabaro ukomeye cyane. Uyu yari kororezi mu mubabaro bari bafise. Mwahabonye ku nzuzi z'i Babuloni niho twahora twicara, mbere tugaturika tukagera gute, tukarira twibutse Isiyoni. Ku biti byaho niho twahora tumanitse inanga zacu, abatwambukanye turi nyagano batugombera kw'indirimbo aho hantu, abatugaraguza agati batugombera ko akanyamuneza, bati nimuturirimbire ku ndirimbo z'Isiyoni. Mbega tworirimba duti indirimbo z'Uhoraho turi mu mahanga? Yerusalemu we, ninakwibagira, n'ukuboko kwanje kw'iburyo nikwibagire gukora, n'ururimi rwanje rumatane n'amangange, nintakwibuka, nintagukunda Yerusalemu, ngo ndaharutishe ibinezereza vy'akanyamuneza vy'agahebuza. Imana nishimwe. Ngo ku nzuzi zabo z'i Babuloni bahora bicara bakagira gute? Bakagira gute? Bakarira. Yego, ngo inanga zabo bari barageze gute? Bari barazimanitse, ntizari zikivuga. Aho inanga zacu, ayo majwi yacu ariko aravugira Isiyoni, ahera ashitse ahatera, aya majwi ndaca kimaze, inanga ikimanikwa, bigaca bigenda. Sinzi ko mwari datse hajya muri rya zaburi 126, umunsi ngo bavayo, kindi bumvise gitangura gushururuka niki? Kindi gitangwe cyatuwe ngo ushururuka niki? Ibitwenge twenge niki? Ni indirimbo mu kanwa kacu. Haleluya! Inanga zari zigize gute? Inanga zari zigize gute? Zari zimanutse. Haleluya! Hanyuma rero uyu yanditse rero y'izaburi niwe twemenyesheje amagorwa bari bafise hariya i Babuloni. I Babuloni igikorwa bakora, baraturika bakarira, kuko hari ukwihana kwari guke, byari byaragoranye cyane, bari nk'umubabaro ntangere. Harya turabona ngo baravuga ngo Yerusalemu we, ninakwibagira. Ninakwibagira Yerusalemu we, n'ukuboko kwanje kwibagiwe gukora. Umuntu yibagiwe Imana n'ibikorwa byiwe ntibimenda neza. Aravuga ngo: "Yerusalemu, ninakwibagira, ururimi rwanje rufatana n'amangage." Umuntu yahora aririmbira Imana ntaririmbira Imana, acamera nk'ikiragi mu buryo bw'impwemu. Rero ngaha iyi zaburi yerekanye umubabaro bari bafise, ariko naho ari uko hari abantu gusa bari bahowe kuko atakundi bari mu kivungi, bajanye nabo bagumanye n'Imana. Abo bantu murabizi, bamwe muri bo muribuka Daniyeli. Naho ari uko Daniyeli hariya i Babuloni ntiyagiye kurira. Yagiye gukora iki? Yagiye gukora iki? Yagiye gusenga no kunezereza iki? No kunezereza Imana. Daniyeli, Shadrake, Meshaki, Abenego n'abandi. Hari abandi mwo kwibuka, n'abandi ba Esiteri, encore bande, ba Ezira, bande ya Nehemiya, bande Moridekayi na mwene kuriya, bana batari bakeyi bariyo. Abo ntibagumye barira, bagumye bapfukamira Imana. Yesu nahabwa icubahiro. Nagomba mvuga rero ngo hari abantu bahagarara nk'abahizi, hari abantu bahagarara mu bikomeye, bahagarara nk'abahizi. Nagomba namwe, naho vyomera bite, muze muhagarare nk'abahizi. Imana ibahezagire, muze muhagarare nk'abahizi cyane bafise inkomezi. Yesu nahabwa icubahiro. Hanyuma rero Daniyeli musanzwe mubizi yuko yafashe position yo kutihumanya naho yari Babuloni, kugeza aho bagize ngo gusenga ntikwemewe, ariko aravuga ati: "Sinzoreka gusenga." Daniyeli rero musanzwe mubizi yuko ubuzima bwiwe yagumye yerekana Imana. Hanyuma rero kandi Imana barayibonye biciye muri Daniyeli n'abandi ba Shadrake, ba Meshaki, ba Benego, n'abandi ba Esiteri, ba Moridekayi. Barya abandi bose bagumye berekana Imana. Barya bose bari barongowe n'ubushobozi n'ububasha bwa Mpwemu Yera, barabishoboye. Imana nihabwe icubahiro. Hanyuma rero nagomba kuvuga umwe muri bo bose, ikintu bama bibuka cabatera umubabaro no kuba batakaje ingoro y'Imana y'i Yerusalemu. Nicyo kintu cyari kivize ingorane. Nicyo gituma ndiko ndavuga ngo Daniyeli ngo igihe asenga idirisha ryiwe riraba i Yerusalemu, ngo amadirisha yama agize ate? Yama yuguruye, ukamenga arahabona naho hari kure cyane, ukamenga arahabona. Haleluya! Ni nicyo nawe bigomba kukwiruka kukwereka. Mbega idirisha ryawe ryuguruye riraba hehe? Idirisha ryawe ryuguruye ryama riraba ryuguruye mu isi? Idirisha ryawe ryama ryuguruye riraba hehe? Umuntu w'Imana akwiye kugira idirisha ryuguruye riraba mu ijuru. Haleluya! Aho abonera ijuru. Erega umuntu w'Imana ijuru rirakinguka, akaronka akadirisha gatoyi, aka ouverture, akabona kwa Data mu ijuru. Haleluya! Kuko afise umutima ugize ute? Utunganye, ufise ishirahamwe n'Imana. Yesu nahabwe icyubahiro. Hanyuma rero ikintu cyose cyabanezera mu bugingo bwabo kwari ukwipfuza Yerusalemu. Nehemiya yakora ibwami, yari umwentanda w'ibwami, ariko ikindi gikomeye yama inkuru, yama à l'écoute y'ivy'i Siyoni, y'ivy'i Yerusalemu. Ngo yumvise abantu bagiye, ca batuma kati: "Ngwa hano, ngwa hano mumbarira gakuru." Bakavuga ngo: "Mbega ya masigarira yasigaye yabamenywa ameze ate?" Bakavuga ngo: "Barya baragowe, bari n'ibiteterwe, kandi urusengero ruracyabomotse kwa kundi, rwarahiye, n'amarembo yarahiye, ibintu byose ubibonye, bari n'umubabaro mwinshi, bari n'ibiteterwe abasigayeyo." Nehemiya ngo agaca afata umwanya agasenga. Nk'umunsi ngo afate umwanya imbere yo kujya umwami, ngo yasenze amezi 4 apfukamye kugira ngo aze kubarira umwami, ngo umwami yongere amurekure agende gusubira kubaka Yerusalemu. Kandi byarashobotse, Imana nishimwe. N'abandi n'abandi, inkuru yabo bamaga kumbura kubona Yerusalemu, umunezero wabo bakumbura kubona Imana. Hanyuma rero amasezerano bari barasezeraniwe, nk'uwari afise nk'isezerano, bari bafise isezerano rikomeye nka Daniyeli. Nibaza yuko igihe Yeremiya yariko aratanga ubuhanuzi avuga ngo muzojyanwa i Babuloni, ariko mugashika i Babuloni muze muhakunde, muhasengere, murime, mwabire, muvyara abana, kuko inyuma y'imyaka 70 Imana izobagarukana aha hantu. Hanyuma rero iryo jambo rero, Daniyeli yama iminsi yose aharura, aharura, agira abona hasigaye umwaka nguko, maze imyaka 3, imyaka 3, Imana ishimwe, hasigaye imyaka 67. Kongera akaharura, hasigaye imyaka 50, hasigaye imyaka 40, kugeza aho umunsi ngo yabona ko imyaka ikwiye. Daniyeli, nagomba ndahabereke Daniyeli. Haleluya! Reka nagomba natwe urwaruka w'ishengero ry'Imana tuze turaharura iminsi, duharura ibihe aho bigeze. Ntituzi itariki, ariko ibi biranga biri hafi. Yesu nashimwe. Daniyeli igice ciwe ca 10, ca 9, Daniyeli igice c'icenda, niho dusoma ingene Daniyeli yama imbere y'amaso y'Imana ariko araharura ibihe. Ndiko ndavuga ngo Yerusalemu bambe ngo ku nzuzi z'i Babuloni, ntiyarabarira gusa, hariho n'abariko barasenga Imana. Igice c'icenda, igice c'icenda, umurongo wa mbere. Mu mwaka Dariyo mwene Asuwerusi wo mu muryango w'Abayuda yimitswe kuba umwami w'igihugu cy'Abakarudayo, muri uyo mwaka wa mbere ari ku ngoma, jewe Daniyeli namenyeshejwe n'ibitabo igitigiri c'imyaka Yerusalemu hazomara ari imisaka, ko ari imyaka 70, ariyo nyene ijambo ry'Uhoraho ryavuze arivugishije Yeremiya. Mpanga amaso Umwami Imana kugira ngo niyegurire gusenga no gutakamba nisonzesha, nambaye amagunira, nsenga nisize umunyota, nsenga Uhoraho na mwene uko na mwene uko na mwene uko. Daniyeli yamaharura ibihe n'imyaka amaze kubona. Nk'akarorero, haheze imyaka 35, dusigaje inusu, dusigaje igice cy'inusu. Ijambo ry'Imana ryaravuze, ntirizobesha, tuzosubirayo. Haleluya! Nagomba namwe mwame muza muraharura ibintu umwami yavuze bikwiye kuzokoreka imbere y'ukwaza, uce witeguta, umwami ari hafi. Haleluya! Imana nishimwe. Nagomba kandi nsubire inyuma kuri Yeremiya, Yeremiya igice cya Yeremiya, Yeremiya igice cya 29. Subira inyuma inkaratasi nkeyi, Yeremiya igice cya 29, Yeremiya igice cya 29, duhere ku murongo w'10. Yeremiya igice cya 29, umurongo w'10, kivuga kubwo amasezerano. Haleluya! Umurongo w'10: kuko uku ariko Uhoragize ati: imyaka 70 niyarangira muri Babuloni, haleluya, nzobagendera. Aragahezagirwa. Nzobagendera mbashitse ku ijambo ryanjye rimeze rite? Rimeze rite? Amena, haleluya! Abafise ikirundi, iri jambo ryaranezereye, sinzi ko no mu gifaransa mwaba mubivuze gutyo. Mbashitse ku ijambo ryanjye rimeze gute? Ryiza. Mbagire gute? Mbagarukane iki? Amena. Ntimuhasoma ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 14 umurongo wa 3? Ntimuhasoma? Hingenda bahavuga ibihari ibimuzimene yagira ngo harya muri Yohana 14 umurongo wa 3 agira ngo nanje nzogaruka kugira ngo ndabajane mube aho ngize gute, aho ndi. Ni isezerano ry'igitangaza mu majambo aturyohera, ntari turyohera ngiryo kw'Imana izohabirite, izoza kutujyana ahiri natwe tugire gute. Iri ni isezerano ry'igitangaza, haleluya. Nk'aha Yeremiya nawe ngo yari yaragize ngo Imana yavuze ngo nzobagendera mbashitse ku ijambo ryanje ryiza. Amena, haleluya. Imana izotugendera, bantu b'Imana, rwaruka rwacu muri imbere yacu, Imana izobagendera. Imana twese izogira gute? Izotugendera. Bakozi b'Imana, bagenzi banjye, Imana izogira ite? Izogira ite? Izotugendera idushitse kwiki? Amasezerano, ijambo ryiza, tuzogenda kubana nawe, aragahezagirwa. Hanyuma Yeremiya rero niyo yari yaravuze aya majambo, ariko yenduze ye Daniyeli kari agahungu k'imyaka 16. Igihe ngo yava hari Babuloni yari afise imyaka 17, byose ashira mu mutwe, byose ashira ku mutwe. N'amanezerwa ikiremba mbonye urwaruka ruhari, ntibajya barimwo ba Daniyeli, ngaca nezerwa. Ngaha ndabona ngo ba Daniyeli, ndabona ngo ba Meshaki, ndabona ngo ba Benego batibagirwa ibi turiko turavuga. Imana izotugendera, Imana izodushitsa ku ijambo ryayo. Rimeze rite? Rimeze rite? Nta jambo ryiza ririho mu isi ngo ukurorero kuza k'Umwami Yesu. Abampezagirire, amena. Ngo abamuziga kw'ivyo bariyeza, murabyumvise? Abamuziga kw'ivyo byose bariyeza. Niho rero Daniyeli yamahanura, aharura, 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 azabona igiti kiri kirakwiye, imyaka 70 irakwiye. Cagenda ahandi arapfukama: Mana, reka mbari usanga utakiri Imana isezerana ngo ishitse. Ehe, ya myaka irashitse, ehe, ya myaka irashitse, turacarindiriye iki? Turacarindiriye iki? Cya Daniyeli cya gice c'9, Daniyeli cya gice c'9. Haleluya, Imana nishimwe. Nanjye nagomba turindire twizigiye ku isezerano Umwami yazosezeranye, azotugendera akatujyana mu ijuru, ngo aho tungwa aho Imana iri niho tuzoba. Haleluya. Mwihangane gatoya, ngira nshike kuri ya migezi y'Inegebu, ngomba ndayisobanure neza ya migezi y'Inegebu. Hanyuma rero Daniyeli arasenga Imana, Daniyeli arasenga. Oh, haleluya. Hanyuma rero ngo yaje gusenga araruhumenga wenyene, biramurambiye, umenga biramunaniye, tumenga mbenga ngira Imana ntiyumva, ndi umwe. Agenda arondera babandi bo mwibanga, bamwe ba Esiteri, babandi bane, bamwe ba Moridekayi, babandi bamwe bo mwibanga batavuzwe. Igice c'10 hajya Daniyeli igice c'10, igice c'10, ngo arasenga Imana. Umurongo yereka umurongo wa 2, arasenga kiya gice cyose, ngisingira umwanya wo kugisoma. Mu gice c'10 umurongo wa 2, Daniyeli, murahafise? Muri iyo minsi jewe Daniyeli namaze amayinga 3 yiramvuriye ntuntuye, nta binoboye narya, nta nyama canke vino vyangera mu kanwa, kandi sinaruha nisiga amavuta gushitsa ayo mayinga uko ari 3 yose yarangiriye. Arashishikara arasenga. Ku murongo w'7 biboneka ko yari yaronse ekipe bariko barasengana. Umurongo w'7: ni jewe Daniyeli gusa nabonye ibyo vyerekanywe. Yamara abantu twari kumwe ntibabibonye, ariko bafashwe n'agatengo gakomeye, barahunga, barihisha. Jewe nsigara imbere y'Imana. Yari yahamagaye abandi ngo twishyuze isezerano ry'Imana, ngo twishyuze isezerano ry'Imana, ngo twishyuze icyo Imana yasezeranye. Bajya ngaho barasenga, iyinga rirahera, irindi rirasubira. Baravuga ati: "Tuzohava Imana ivuze yuko isezeranye idashitsa." Naciye numva kangaha abantu b'Imana ngaha twebwe botubeka rero kuba kuno munsi. Uno munsi abantu b'Imana turakwiye natwe kuguma turindira isezerano ry'Umwami. Mwamuraza nk'uko wabisezeranye, mwamuraza, mwamuraza, mwamuraza. Yesu nahabwe icubahiro. Uyo namubonye rero nk'umuhizi. Icyo duha natwe abantu barongowe na Mpwemu Yera tukaba abahizi gutyo, byoba byiza cyane. Imana yari bafise. Hanyuma rero bavuze ba Ezira, Ezira arasenga ngo bagire gutya bazabona umwami asohoye icyagezwe. Aravuga ngo abantu bose nibasohoke bagende. Dusome Ezira, Ezira, no, Ezira hajya inyuma ya Zaburi, inyuma ya ntuza ya Yobu, inyuma ya Zaburi, inyuma ya Yobu. Turaza gusoma muri Ezira, Ezira, Ezira igice cya mbere, n'inyuma ya Nehemiya, inyuma ya Nehemiya. Ezira igizima Imana iki ifato ikangura umutima wa ntuze, umutima w'umwami yitwa Kuro. Igice cya mbere, umurongo uracyari uwa mbere. Mu mwaka wa mbere Kuro umwami w'Ubuperesi ari ku ngoma, Uhoraho akangura umutima wiwe kugira ngo ijambo yavugiye mu kanwa ka Yeremiya ribone gushika. Nuko uwo mwami w'Ubuperesi ashinga ko batangaza mu gihugu ciwe cyose, aranavyandika ati: "Kuro umwami w'Ubuperesi aravuze ati: Uhoraho nyen'ijuru yangabiye ibihugu byose vyo mw'isi, kandi yangeze ngo ndamwubakire ingoro mu Buyuda. None umuntu wese muri mwebwe wo bantu biwe bose, Imana yiwe nibane nawe, aduge mu Buyuda yubaka ingoro y'Uhoraho Yerusalemu, ariyo Mana iba i Yerusalemu." Ahantu hose ngo hasigaye umuntu, bamugire bamurungike icagezwe. Uyo mwami ashinga icagezwe kubasubirayo. Baherereje gushinga icagezwe, abantu bose baratangarizwa ati: "Umuyuda wese ahari nafata urugendo agende asubire hariya." Baregerana mbere ngo na bya vyombo yari yaranyaze byo mu ngoro y'Imana byose arabibahereza. "Titwara ibintu byanyu byose, usubizaniya mu ngoro y'Imana." Hanyuma rero abantu bagira umunezero, barakorakorana bose, barakorakorana, baragenda, batangura urugendo. Umwanditsi yavuze ngo igihe bajayo, bajya basigura Bibiliya ngo igihe bajayo urugendo rwari urw'amezi 3 kugeza cyangwa amezi 4, ariko uyo munsi bavayo, nizigiye ko kumbure bitafashe n'amezi 2. Kubera iki? Bagenda n'umunezero umeze ute? Mwinshi. Bagenda baririmba, mwamvuye ngo indirimbo yo muyiduga. Baduga i Yerusalemu, bagenda bararirimba. Haleluya! Turasigirire ya Zaburi y'126. Dusigirire ya Zaburi y'126. Nariko ndabarakonta ngene bavuye mu gihugu n'amagorwa bahaboneye, ariko Imana yo mw'ijuru iragihe kiragera, barasubizwa iteka ryo gusubira i Yerusalemu. Imana nishimwe. Nk'uko natwe umwana w'umuntu azohava asubizwa iteka, agasubira ku Mana mw'ijuru. Haleluya, Yesu nashimwe. Hanyuma rero ibuyu cya gice ca 26, cya gice ca 26. Iyi ni indirimbo baririmba bariko baradugayo. Turasoma mu izina rya Yesu ngo hamwe Uhoraho yagarukana ab'Isiyoni bari barambukanywe ari inyagano, twari tumeze nk'abarota. Haleluya! Ngo bawamenga bariko bararota, bumvise ngo bararekwa ngo gende, ngo bagenda nk'abariko bararota. C'était trop, kugeza bavyiyumvira mu bitima, byarasiga ivyiyumviro byabo, vyari trop kumva ngo subi Yerusalemu, byarabasiga. Imana nishimwe, ngo bari bameze nk'abarota, baragenda rero. Ngo icyo gihe ngo ikanwa kabo kari kuzuye ibitwengatwenga, ngo indimi zabo ngo zaciye zuzura mu iki? Indirimbo. Zananga zigize gute? Zananga zigize gute? Ziramanutse. Yesu nahabwe icyubahiro. Baza bumva bariko baratazira Uhoraho batabizi. Umuntu ava kwihana akaronka agakiza, nduyu ubuyoberwe y'indirimbo zivuye. Iyo umuntu aronse agakiza, aza yumva indirimbo zururuka. Ntawe ugusaba ngo ugende uririmbe, wewe uravyiyumvamwo ko wumva yuko ishimwe ryuzuye akanwa kawe. Yesu nashimwe. Hanyuma rero icyo gihe rero ngo Abisirayeli bose bari bafise umunezero utovugwa. Hanyuma rero baravuga rero harya ngo amahanga ngo ariko arabyitegereza, bariko baragenda barongoye, bagenda baravuga Siyoni, abaritegereza amahanga, barabaraba ngo yo, ngo ariko Uhoraho yabakoreye ibikomeye, ngo ariko Uhoraho yabakoreye ibikomeye. Amahanga bariko baracamwo, ngo Uhoraho ngo ni ukuri yabakoreye ibikomeye, nabo ngo bakitabira ngo ni koko, Uhoraho yagize gute? Yadukoreye iki? Andi kuri iri shengero ry'Umwami, ni kuri mwebwe ubwoko bw'Imana. Mbega Uhoraho yadukoreye ibikomeye? Mbega turi twaragarutse kwa Data? Umuntu mu buzima bwiwe yagiye kure y'Imana yarangaye, ni nguko bangaye bagatwarwa i Babuloni, bakajya mu marira, ariko wagarutse yaragize amahirwe. None rero rwaruka rw'Imana, mwega muri imbere yanjye, mbega urumva ko Imana yakugarukanye? Imana yakugarukanye? Bangahe wumva ko mwagarutse kwa Data? Imana nibampezagirire. Haleluya! Nanje Umwami yarangarukanye. Twese aba bari aha mubona bari imbere yanyu, Imana yaratugize gute? Yaratugarukanye. None tugize gute? Turanezerewe, yadukoreye ibikorwa bikomeye, turanezerewe. Bangahe munezerewe nkanje? Haleluya! Imana nibambezagirire, turanezerewe cyane. Haleluya! Imana nishimwe, ni Imana yo mwijuru nibyumve ko tunezerewe. Dusome ujya mirongo kandi ukurikira, umurongo wa 3: ni koko Uhoraho yadukoreye ibikomeye, natwe turanezerewe. Umurongo wa 4 rero hacatangura rero kavuga ngo Uhoraho n'igisabisho, Uhoraho abambukanywa ari nyagano, utugire gute? Utugarukane tumere nk'imigezi y'Inegebu. Imana nishimwe. Iki ni igisabisho cy'abo Bisirayeli bashitse hariya, bagarutse déjà, baza bari Kanani, bari Yerusalemu, bakomeje igisabisho ngo tugire gute? Ngo tugire gute? Utugarukane. Kandi baza bariho, yagomba kuvuga iki? Twaragarutse, ariko n'imitima yacu yose igira ite? Imitima yacu yose igira ite? Imitima yacu yose igira ite? Erega umuntu aragaruka atagarutse, erega umuntu aragaruka kugira anezereze isosiyete, ariko tugomba kugaruka n'Imana ibibone ko n'imitima yagarutse. Haleluya! Imitima yose igaruke ku Mana, ivyiyumviro byose bigaruke hehe? Ku Mana. Ave muri bya bihugu by'i Babuloni. I Babuloni hari yahasize ibintu z'agatima, i Babuloni hano hasize ivyizigiro by'ibindi bintu, ariko ubu none agira ati umuntu ubu nagaruke wese uko angana n'umutima ugaruke, ntagaruke umubiri gusa wonyene. Hanyuma rero Ngo abantu ngo utugarukane. Ariko mu kugaruka cyane cyane si ukugaruka ngo bihagarare ngaho, si ukugaruka ngo bihagarare ngaho. Hari ikindi givuzwe ngo tugire dute? Tugire gute? Tugire nk'iki? Nk'imigezi y'iki? Y'Inegevu. Amena. Inegevu ngo kari aga contrée cyangwa aga coin ka Israeli kari muri sud, kari désertique. Ako gantuze, ako contrée ntikaba mu kintu, kari kumye. Ariko bakora iki? Bakura hariya ruguru y'amazi yari hariya, kuva muri ntuze, kuva hariya muri ntuze, muri Yorodani, baraza niyo migezi, barazana ngo imigezi minini minini, kandi barayigira ngo iri bétonnée kugira ntihagire amazi atakara adashitseyo. Baca basavya muri nyakantuze, muri nyaga contrée, barasavyamo, barasavyamo, bararimamwo ngo hagakuvura hegitara, sindabizi igihe, hegitara 100,000. Murabyumvise? Hegitari 100,000 vyariko birarimwa aho hantu, ngo hamera ingano, hamera ibiti vy'ivyamwa. Ingano z'inusu ziribwa muri Israeli ziva muri ako kantu bakwegeyemwo amazi. Kare katarimwa, kabugaragwa, ariko noneho bazana iki? Imigezi kano ziva hariya z'igitangaza zikomeye, atari zimwe twebwe bakwigisha isuka amwe agahera mu nzira. Byose yashyitse muri Israeli. Nicyo gituma rero ijya ku ga contrée gaca kabamwo ingano nyinshi. Urumva kandi iteye ingano zinywa muri Israeli zose, ngo inusu yose yimburwa muri ako kantu, kuko kakwegeyemwo iki? Kakwegeyemwo iki? Imigezi. None baravuga ngo ubu rero ntitupfa kugaruka gusa, tugombe tumere nk'iki? Tugombe tumere nk'iki? Tugombe tumere nk'iki? Nk'imigezi. Amena. Ivuye hehe? Ivuye hehe? Ivuye kure, ije Inegebu. Yesu nahabwa icyubahiro. Warukana abakunze, ariko ngomba ndabasige nk'imigezi muri iki gihugu, muri iyi ntara yacu. Amena. Ngomba mumere nk'imigezi. Nanezerewe, nashimye Imana kubona ngene ijuru ryabagarukanye ku Mana. Muri abantu b'Imana, ndabitegereje, murabona ko munezereje. Muri abantu b'Imana, womenga nohita nonohora ndaraba. Amena. Imana nishimwe kubona abantu bagarutse ku Mana, ariko bakagaruka bataje nk'ibishusho, bakagaruka n'imitima yabo yose, bakagira ngo babe imigezi y'ukwaroza iki gihugu, imigezi y'ukwaroza ama université, imigezi y'ukuravuza abantu b'abanyabwenge. Ibi biri mu isi bikwiye kubaroze. Haleluya! Ni mwebwe, ni mw'Imana indumye ko. Amena. Mumere nk'iki? Mumere nk'iki? Nk'imigezi mwaroze iki gihugu ko cyo kwimbuka. Haleluya! Imana nishimwe, Imana nihabwe icyubahiro. Mukumburi Yerusalemu, mukumburi Yerusalemu. Ndazi ko muva mu mihingo myinshi ngaha mu Burundi. Abava i Muyinga, ugenda i Muyinga ukumbura ishengero ry'i Muyinga, usubiyeyo umere nk'imigezi. Abava i Makamba, abava i Muyinga, abava ahantu hose, mumere nk'iki? Nk'imigezi. Mugende kwaroza iki gihugu cimbuke. Imana nihabwe icyubahiro. Nicyo twabarondereye, nicyo cyatumye ntibindi nkaza. Ingomba nsiga abasoda bakomeye komeye muri kijya gisagara, bagenda kwaroza iyi mitima iri mu ngorane, iri mu muryano, iri mu bikomeye. Tugomba ko bibaroze n'ijambo ry'Imana. Imigezi y'intege ikwezwe ivuye muri Yorodani yo mu ijuru, idafise origine yaha mu isi. Haleluya! Imana nishimwe, Imana nishimwe, Imana nishimwe. Haleluya! Yesu nashimwe. Amena. Irya mirongo ikurikira, umurongo wa gatanu. N'uwa gatandatu ngo ababi babagira gute? Barira. Bazogarukana bagize gute? Banezerewe, bafise iki? Ivyimburwa. Ababe babarira. Icyo gihugu cyari kimaze imyaka 70. Mushobora kwibaza cyari kimeze gite? Cyari kimeze gite? Amashamba, cyarimwo imitovu, cyarimwo imigunguma, cyari cyarageseye. Ariko babwirizwa kurima, bakakira, bakadefrishisa ikintu cyose, bagakubita amabuye, bagakura ivyo. Rero yaramarira bakiriko baramena ico gihugu, yaramarira. Ariko bari bafise ikintu kimwe, ko bazogarukana ivyimburwa bikomeye. Haleluya! Kandi harimbutse ahantu hari hamaze imyaka 70 hatarimwa, harimbutse. Ariko bwa mbere umuntu yatangura kugira gute? Kurira muri nyamahwa, mu gutema nyamahwa, mu guca mu bindi bikomeye, amabuye amukorogera, ibintu byose bimeze nabi. Ariko mu nyuma barimbuye. Nanje ndanezerewe, tugiye kwimbura. Haleluya! Mwagwabuka muzogenda kuvuga Imana, muzohura n'ingorane, ariko ntimubitinye. Ababibabarira, ababibabarira bazokwimbura bafise iki? Bazokwimbura bafise iki? Bafise umunezero ntangere. Haleluya! Yesu nash, amen. Yesu. Yesu nahabwe icyubahiro. Mwamashimwe mwebwe bankadrere, ndabatumye mu izina rya Yesu, mukangura urugwaruka. Urugwaruka rwacu rukwiye gukanguka, rube ekipe. Habwiza kuba ekipe, bakaronka ekipe maze itosheje, si kugenda muri iyi ndimo y'Uburundi bakabana. Bwa mbere munyemerere, muranyemereye kuba imigezi y'Inegebu. Hagurukana, wunyemereye wese haguruka. Hamena bene data, abakozi b'Imana, hera buri rwaruka ngene rungana. Hamena, tubasengera Imana babedekano zikwiragire mu Burundi, abandi zijabuke no hakurya. Haleluya! Oh, nushimwe, nushimwe mwami wanje, nushimwe, nushimwe nyaguhoraho, nushimwe, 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 nushimwe. Ngaba dekano, dekano mwami, ngiyi imigezi igiye kwaroza Uburundi. Haleluya! Amena raida se roide se. Haleluya! Ngabo bagiye kwaroza igihugu. Amena! Uragahezagirwa wa Mana we, uragahoraho, uragashimwa baba, uragahabwa icyubahiro. Amena! Uragahezagirwa Mana, uragahezagirwa Mana. Ngaba mwami, abemeye mwami bagarutse none bagomba kuguma mwami ari nk'imigezi y'Inegebu. Nuko mwami bagende kwaroza igihugu cy'Uburundi, cimbuke, igihugu cy'Uburundi cimbuke Mana, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ubakorere ibitangaza n'ibimenyetso mwami, urakoze, mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu ari mu ijuru. Amena.